Guys, ndaramukije mwese mvuye naho muherereye. Hanyuma umunsi nza kubereka aga trick k'ubwenge, nje kubereka ukuntu ushobora guhembwa wigize umuntu muri 1xBet, ukuntu ushobora guhembwa wigize umuntu muri 1xBet, agize dépôt ugahembwa vyose, ikintu ico cose, ukuntu ushobora kwinjiza umuntu muri 1xBet ugahembwa. Okay, twagiye turinjira muri 1xBet yacu, kuko twebwe dushaka kwinjiza umuntu muri 1xBet kugira natwe dushobore guhembwa, guys, kugira natwe dushobore guhembwa. Okay, maze kugura 1xBet, baze gushikira hameze ko kuri iyi page. Maze gushika rero kuri iyi page, okay, ugeze ngaha kuri iyi page, nibaza mwese ngaha murahazi, nta muntu adashikira kuri iyi page muri 1xBet. Ucuza ngaha kuri menu, usanze ngaha kuri menu. Okay, ugeze ngaha rero, umaze gufyonda kuri menu, ucuza ufyonde ngaha kuri other. Uko umaze gufyonda ngaha, ndibaza ngaha murabona, guys, ngaha kuri promo, aha niho hazotuma wowe winjije umuntu, iyo winjije umuntu ushobora guhembwa. Okay, uca ufyonda ngaha nyene kuri promo. Ndibaza ngaha murahabona, guys, ndibaza ngaha murahabona kuri invite a friend. Ucuza nyene aha nyene, ufyonda aha nyene, ni kuvuga ugomba gutumira umuntu, kuvuga umuntu utumiye iyo yinjiriye kuri iyi link uzomuha, iyi link baba baguhaye ngaha, we nawe uzoca uza urahembwa. Iyo winjije uwo muntu kuri iyi link iyi uba ufise ngaha, iyi niyo we link yawe ushobora kuza uraha abantu bakinjirirako, nawe ugashobora kuza urahembwa. Okay, ndibaza kenshi muramubibona nk'abantu baba partenaire babahaye ama link ati ngo ca kuri iyo link ugende wiyandikishe, ziba ari bene izi link, guys. Kuri uza rero gufyonda ngaha kuri aka kantu kugira ushobore gukopa iyo link. Gusa urabona ngaha hariho ayo, nk'ubu iyo winjije nk'abantu, amahera yawe bayashira ngaha iyo winjije abantu ku butunzi, ngo aya yaba ariko ngaha. Kandi nyene ni kuvuga iyo ufiseko amahera urashobora no kuyarutira. Ndibaza muribona ngaha, guys, kuri withdraw urashobora kuyarutira ufyonze ngaho nyene. Ni kuvuga uraza kuraba iyo winjije abantu benshi, ukaza ukaraba yuko bagize n'ama dépôt, nuko bagize nyene ibintu vyinshi nkuko nyene, kuko iyo bagize urabibona amahera. Iyo winjije abantu, amahera aba ari uba uyabona ngaha, guys. Uca uza ngaha ugire copy y'iyi link yawe iyo usonde kuri aka kantu kugira uyikopi. Maze kuyikopya, kugira uza kuyereka umuntu uwo ari we wese ashobora kugira ashobore kwinjira kuri 1xBet. Tuca twivira muri 1xBet, tuze turabe nk'umuntu tuza kuyirungikira, guys, turaba nk'umuntu tuza kuyirungikira muri WhatsApp. Reka tuze tuyirungikire umuntu muri WhatsApp nk'ubu agomba kwiyandikisha muri 1xBet. Okay, ngiyi link tumaze kuyishiramwo turayirungika. Okay, tuyirungitse rero, tuza kuza tuyinjiremwo. Maze kwinjira muri link, itera ikujana muri Chrome kugurura 1xBet, konti ya 1xBet. Ni ukuvuga uciye kw'iyi link, iyi link bamuhaye niyo izotuma nawe uhembwa. Utushikire ngaha, urabibona ushitse ngaha, uraza kuza ngaha kuri registration. Uje ngaha kuri registration afyonde. Okay, hama uje kuri registration, urabona nk'ubu aha mbere uraza ushireho nimero yawe ya telefone. Aha uca uza ushireyo code promo. Reka tubishireyo. Ubu twashizeho nimero yacu ya telefone. Ngaha kuri code promo tukaza dushireho ibi bikurikira uku nyene: TNC 250 mu ndome nkuru uku nyene. Tumaze kugira uku rero, tukaca tuja dufyonde ngaha kuri sorry, tuza dusonde ngaha kuri send a message kugira bambwire code yo kuverifya izi nimero zacu. Aha kuri. Send message. Okay, mumaze guha ibintu, urabona tuno tuntu bampaye, utuntu nza kudutondeka ku murongo ku nyene batumpaye. Urabona nk'ubu, arabona umenga haratangura nk'umuntu nawe nguyu, hasubira kano kantu umenga ni kamera, haraza akandi aka kantu umenga ni inkoko, haca nakaza n'akandi kantu. Ni ukuvuga ubudakenewe ntibujamwo. Gato gutondeke duhera aha turetse kwemeza ubwo buntu, tuza dusonde ngaha kuri send. Tumaze kuza kuri send rero, baza kugira code de vérification kuri izi nimero zacu. Kuvuga iyi code baza kugira kuri izi nimero zacu, tuzoza tuza ngaha tuyishiremwo. Ndibaza ibisigaye ntibigoye. Ibi turaza kuza tuyishiremo ngaha, hama tubandanye tugura konti. Ni ukuvuga konti imaze kuba yuguruka, imaze kuguruka bizoba biheze. Umuntu iyo yinjiriyeko rero, ashobora kuza 1xBet izoza iraguhemba. Ni ukuvuga wewe ugiye kuri irya konti yawe, iyi konti yawe hano muri 1xBet, aha barokwereka umuntu ko hariko umuntu yinjiyeko nuko yagize dépôt. Usigaye urindira wewe bonus barokoye, uje ngaha barabikwereka. Uraja urabona ko ata numwe ndashirako. Ca bikwereka ngaha hepfo, aha niho baca baza barabikwereka yuko winjije umuntu. Okay, hama rero itike yo munsi duce kubaha. Okay, murakoze.